Away, my people, make una listen. Wetin I dey hear so? Abi no be the voice wey I dey hear be this? What am I hearing? Wetin I dey hear? Oh, wetin be this one? Is a stranger in Africa, you will definitely pack your load and go. We are telling you today to pack your load and go. All those evil havoc you have been committing in our community, committing in Nigeria, committing in Africa. Hey. We tell you, Jesus Christ, pack your things and go. My people, oh, nothing person no go hear, oh. Nothing person won't go see. Abi no be the video I just dey see so? Hey, hey, hey. Chekekekeke o. Na so they go come, come dey do gbagu gabu gabu. Exactly. Na so they will come, they will come dey gabu up and down. They no go allow person take water put cup for ground. Na me dey tell una. Then Papa Pex, they want to use all these people. So they will say it's not him. They want to use the children against me. When they turn the children eyes, they will go, the children will not go against me. Tell the two big one. Please tell her that as she pray for herself, she always pray for her children too. Because grandpa is going to do it. They're going to So many people, but the one that affect me most is grandpa Justin. They were dragging. In the other end, usually dragging him with rope. Please, they should tell me. I've been saying this for the past few days. They should tell me to be careful of Zane. They know they can't get the rest, but they targeted. It was Grandpa and Justin that was dragging this boy spiritually with rope. I no know una dey hear this audio. Tell me to be very, very careful of that boy. The audio is very firm. But I go explain the audio as I take receive am, come give everybody. Finally, they don dey do wetin they supposed to do. Finally, wetin we expect them to do, they are doing it. Yes. Ogeneze, what is happening and what is going on? What is happening and what is going on and what is not going on? Why they go continue to dey do our people like this? For what reason? Na una marry am. Na una pursue am. Na una say una no want again. She comot. She leave. Na una still dey pursue am. Wetin una want? Una no know wetin una want. My people, make una come see America wonder. Make una come see trouble wey no dey finish. This is one of the matter we dey call bonsha. Wahala. E be like bicycle wey e no get tire. Something, eh? E dey happen. To be honest, una know say dem think say na their own me o. Dem forget say na me papa house na im dem go. Dem think say na dem get am. And dem also think say she no get family. And probably dem still dey think say na buy like dem buy am. Dem no know say this woman, e get family o. Dem no realize o. Dem no realize at all o. Say this woman get family o. They did not know. But they make the greatest mistake of their life. As they finally come Queen May papa compound, they carry their kaya and they come. They come dey request for. Dem come dey demand for person pikin property for their own house. We never see this kind one before. E be like say una dey forget something here. Abeg, somebody help me to remind them. Before we go enter inside this matter, I greet and salute all of una according to your time and your whole location. Una welcome back to our Facebook and YouTube. Please share, comment, and like. The matter wey reach our hand this evening, wey dey play for social media, no be small o. According to wetin we hear allegedly, wey e be say e dey fly everywhere, na I say make I come shook mouth put today. Make una still know how the matter dey go. Dem say who no go no know. Only the person wey go, na him know. Wahala, e no dey finish. Problem, e dey too much. See, eh? Make we be honest to ourselves. These people, dem don do more than theirself. Yes. Dem don do more than themselves. Sometimes dem dey do, dem come forget say na marry dem marry am. Sometimes dem go do, dem come forget say dem no buy the woman. Na person pikin. My people, dem find Queen May go house. Dem say dem wan see his people. This woman no talk. As dem reach there, guys, another thing na come dey happen. Dem come dey demand for something else. That one na come shock everybody pass. I am telling you. That one, e shockalize everybody. As dem reach there, dem say dem come take excuse for the kinsmen, make dem know say the house wey e dey for Ajah, Lagos, and the new one, dem wan seize am. Say for their culture, woman no dey carry house drive man. So dem wan go. Dem just want make the family be aware. Make dem for know wetin dey happen for inside Abule Egba. Say dem don think and check and balance as dem don beg queen, and dem come wash their leg and their hand keep for their family. Because thank God say dem realize that dem never collect bride price. So because dem know say never collect bride price, that's why dem come down today. Then the elder brother goes, okay, make him, because he no understand. Make dem make am understand. Make him for know where he dey talk dey go and where he dey talk dey come. Because as him dey here so, him dey lost. He no get idea of wetin dey go on right now. Dem come repeat am again, in case if you no hear am. Dem say they have decided as a family They have decided to collect the house in Ajah. You dey hear am? Wahala dey o. I say I no wan laugh. I go dey laugh. Dem say dem don decide to take the house away from her. Gbaga number one. The second one wey he build, because he was still married to Queen. So na still Queen May. Na still Odogwu property as husband and wife. So now they are going to take over because their son is coming back with his family. Dem don go do research, dem don ask questions, dem don do everything dem wan do. Nowhere woman dey collect everything, so they are not going to take it. So my dear people, na the thing wey dem come put for ground give our queen and his family today. So na there these people come vex say no. And wetin come make dem vex well for inside be say dem call queen. To be honest, dem call am. Where you dey? Say she dey house. Wetin dey go on right now? He say nothing. Why dem dey ask? He say because your in-law say dem wan take over the house. I say, ah, abi na him make people dey front of your house? Then dem come ask whether people dey front of your house. He said yes o. He say e get car wey e park across the road. Boys full inside. Dem dey look inside the house since. He don even call police. Police don call. Dem say dem dey wait for somebody. So police come say since dem no dey in his compound, make she no answer or talk with them. My people, wahala don dey o. Now he say na your in-law dem o. Dem dey plan how to overthrow you and take over the house. And then she come say, really? Dem say, yes, sir. Just like that. They want to take over my house. He say, plus the new house, because you dey under marriage to their son when you get am. She said, okay, no problem. She dey wait, make dem come. Where dem dey now? He say dem dey here. Now I come tell her say, okay, you know wetin happen? She say no. He say their father dey here. They came to take permission. Then we go say, una dey look them. Una never pursue them for that house. Tell them say make dem no come tell una now. Tell them to come to Lagos. There is no need make dem come tell una. Tell them make dem just come Lagos, come meet am straight away and come to collect the property. The property is here waiting. My people, na there na him wahala burst. Na him the one of the kinsmen vex say, una buy am. Ogenede. Is it because we are not talking? Na him enter house, come dey pack drink, bring money, bring kola, everything wey he remember wey dem bring for the day wey dem marry am, he begin pack am dey put for inside motor. Those ones dey pack am come out say dem no come collect bride price. He say una must collect bride price. He say una must collect bride price. He say they are not here to collect bride price. He say una lie. Una don collect that bride price finish today. Una must take una money today. Na Queen May people come begin dey force. Na him come dey force dem to collect bride price o. He say dem no go take. He say una go take o. Say una lie. Una must take am. My people, wahala, e don dey. So packing it and returning, packing it and returning, na there the gbas gbos come start. Na there fight come start. I no know the document wey dem say grandfather carry come. He say make your uncle sign am, make dem no ever in their life come to his compound anymore. If dem come, he go arrest them. Then dem come say no problem. We no go come again. We can only stop until una take bride. If una no take bride price, we no go stop. Ewo. Only when una collect bride price, we go stop. If una never collect bride price, we no go stop. Dem come begin dey pack things. Dey put am for their car. These people, they refuse to carry things for their car. The man say this one push am. This one say no. Na you push me. Me, I no push you. You don see where the wahala for dey now. So na there the fight begun. Na there woto woto take come. Na there dem come dey straight am the matter well say, as from today, this minute, this July, make una no ever, ever in una life, don't ever for una life come to May Edochie compound again. He said he no go repeat himself anymore. Today go be the first and last wey una go carry these two left leg and come to their father compound. In fact, bride price dem go bring am, make una no come collect. Document, we are not signing. Land, we no go leave. House, we no go leave. Fight, we go fight this battle to the end. Say before, na dem dey respect una. Now, say dem no dey respect una anymore. Because una no reach who dem dey respect. The thing una don do for our eye, respect e no dey anymore. It's finished. My people, na there woto woto take come. Na there the wahala e still take come. Dem say who no go, e no know anything. Only the person wey e go, na him know. Guys, share this video with me. Dem say dem wan collect everything that belong to me. Na only when dem don collect am, dem will rest. If dem never collect everything wey May work for this life, dem will not leave her alone. That is the message they went to go and pass to the family. And the family gave it to them woto woto because dem no let them sit down. Na pursue with broom, dem pursue them comot for that house. Dem chase them away in that house. Like, shoo, shoo, shoo. Dem pursue them. Dem pursue them, chase them away. My people, property. E get one video wey I see just now, I never wan talk, but wetin dem say dem dey do to one of Odogwu people. I say, this matter no go finish. I say, Odogwu people, zukwanu ike no. Make una rest in Jesus' name. Woto woto no dey tire una. Carry property give the owner and rest. Because dem say dem no go leave una. Cha cha. Share this video.